Singx Nzung 20 zaang da'yietv. Meih buangh zuqc kouv naanc nyei hnoi-nyieqc, tov Ziouv dau. Tov Yaakopv nyei Tin-Hungh beu jienv meih. Da'nyeic, tov ninh yiem singx dinc tengx meih, yaac yiem Si^on Mbong beu jienv meih. Da'faam, tov ninh jangx meih fongc horc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, yaac a'hneiv meih buov ziec nyei yietc zungv. Da'feix, tov ninh bun meih duqv ziux meih nyei hnyouv oix nyei, yaac ei jienv meih nyei yietc zungv za'eix zoux ziangx. Da'hmz, yie mbuo ziouc njien-youh nyei heuc weic meih hingh jiex. Yie mbuo yaac dengv yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox liepc yie mbuo nyei geh. Tov Ziouv dau meih tov nyei yietc zungv waac. Da'luoqc, ih zanc yie hiuv duqv Ziouv oix tengx ninh longc youh orn daaih wuov dauh. Ninh oix yiem ninh cing-nzengc nyei tin-dorngh dau. Ninh longc ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nyei domh qaqv tengx hingh jiex. Da'cietv, maaih deix kaux ninh mbuo nyei mborqv jaax cie, maaih deix kaux ninh mbuo nyei maaz. Mv baac yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Da'betv, ninh mbuo ziouc ndorpc king njiec, mv baac yie mbuo duqv jiez sin souv wuonv. Da'juov, O Ziouv aac, tov tengx hungh diex hingh jiex yie mbuo heuc nyei ziangh hoc, tov dau yie mbuo. Singx Nzung 21 zaang da'yietv. Ziouv aac, hungh diex a'hneiv haic weic meih ceix bun nyei qaqv. Ninh orn-lorqc haic weic zuqc meih tengx ninh hingh jiex. Da'nyeic, ziux ninh nyei hnyouv oix nyei meih ceix bun ninh, ziux ninh nyei nzuih tov nyei waac meih yaac dau. Da'faam, meih ceix longx haic nyei fuqv bun ninh, meih zorqv zien jiem nyei ningv ndongx jienv ninh nyei m'nqorngv. Da'feix, ninh tov meih bun ninh maaih siouc nyuonh, meih yaac ceix bun ninh, bun ninh nyei siouc nyuonh ndaauv yietc liuz taux yietc liuz. Da'hmz, weic meih tengx ninh, ninh duqv domh njang-laangc, meih yaac ceix bun ninh duqv mengh hoc yaac maaih hangh dauh. Da'luoqc, meih bun ninh maaih fuqv taux yietc liuz weic zuqc meih caux ninh yiem, ninh duqv njien-youh orn-lorqc. Da'cietv, hungh diex sienx kaux Ziouv weic yiem hlang jiex wuov dauh ziepc zuoqv nyei hnamv ninh, ninh liemh maiv zuqc ndanc dongz. Da'betv, meih nyei buoz oix lorz buatc meih nyei yietc zungv win-wangv. Meih nyei mbiaauc jieqv buoz haih lorz buatc nzorng meih nyei mienh. Meih hinc cuotv nyei ziangh hoc, meih ziouc bun ninh mbuo hnangv jorm haic nyei douz-louh. Ziouv nouz ninh mbuo ziouc oix naqv ninh mbuo. Douz yaac oix buov ninh mbuo qui nzengc. Da'ziepc, Meih ziouc bun ninh mbuo nyei zeiv-fun yiem lungh ndiev zutc nzengc, yiem baamh mienh mbu'ndongx mietc nzengc ninh mbuo nyei hoz doic. 11. Maiv gunv ninh mbuo daav za'eix hoic meih, maiv gunv ninh mbuo hnamv cuotv zoux waaic sic, ninh mbuo maiv haih zoux maiv ziangx. 12. Weic zuqc meih baeng meih nyei juang-zinx hungx jienv ninh mbuo nyei hmien, meih ziouc bun ninh mbuo daaux nqaang biaux. 13. O Ziouv aac, yie mbuo ceng meih weic zuqc meih henv haic. Yie mbuo oix baaux nzung ceng meih nyei qaqv.